Hi，我叫 Alex，我是美食整脊医生。今天在我旁边是娜娜。Yes， 娜娜，你今天为什么来？我总体上没有感觉身体有什么疼痛，但是平时使用手机比较多，所以我的肩颈有点紧张。今天想过来体验一下 Alex 这个整脊治疗。好的，欢迎欢迎。谢谢。我们刚刚做完身体检查，所以我们现在能开始治疗吧。来吧。Alright, so upon inspection, we can actually see, Nana, that you have a slight leg length imbalance here with your right leg longer. Obviously, do you cross your legs normally? Yes, sometimes, Yeah. not very often. Oh, that's good. Well, but yeah, so we'll try to correct that for you as well, okay? Okay. 吸气，呼气，对，放松。Yeah. 对，放松，放松，可以，很好。OK，放松 ，OK。好 ，very good，很好。So just relax，放松，对，很好，可以，没问题。对，吸气，吸气，呼气。很好，等一下，发现。吸气，呼气。对 ，good， 非常好。呼气，对，很好。哇，特别好。Good. So let's check you. If we manage to make a difference, just get in the middle there. Good. 好，差不多一样。OK。非常好。特别好。谢谢。谢谢。准备好打包架了吗？准备好了。好的 ，Let's go， 来吧。可以，吸气，呼气，对。啊 Very good. Thank you. Now you know why we call it the 打包架。Yeah. Good， 放松，放松，放松。呼气，对。Very good. And the other side as well. Yeah. 再来一次，吸气，呼气，特别好，非常好。没问题啊。No, OK? Good. Yeah. Still alive? 还活着吗？活着。治疗结束了。你现在感觉怎么样？我觉得整个人很放松，好像每个关节之间都留了一些空隙。之前是很紧张的状态，并且没有觉得不适，但是经过治疗后，发现之前整个人应该是一直处在比较紧张的状态。
我从头到脚，从脖子到脚腕，都是比以前更放松的状态，更轻松的状态。好的，好的，谢谢。我跟娜娜在Carocare开了看，谢谢你今天来这里，下次见，再见。谢谢拜拜 X 的治疗，拜拜。拜拜。